Mayap a yabak pu, ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Aku ing talapagligtas ning kakung balayan, ngana ning Ginu. Nung dalung la kanaku king karelang kapagsubukan, pakiramdaman ku la, aku ing maging Dios da kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, lalung-lalu na e taya pa lubus liguran ing Dios, e taya pa lubus sinuyuan at ding kaparan tau. Manyawad tamu pung sikanan kapatawaran karing kekatamung agawang kasalanan. Ginung Jesus, sinabi mu, ninuman ing bisang manimuna, paitauli ya, at maging talasuyu de ring sabla. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ika mismu sinabi mu, dinatang ku keti king yatu, e para pasuyu, nune ban sumuyu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, buri mu king ikami sumuyu kami keka at karing kapara ming tau, lalung-lalu na ding pakakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ika ing kekeng santungan king kapagsubukan, sikanan king kainan, at kasngawan king kasakitan. Pakaluluan mi ing kekang balayan, magpapaluka king kapagsubukan, manakit ke sanang kapaynawan king kekang pakalulu. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanu ing panibatan na ning sablang pamipate at pamikontrang lalto busal tamu? Aliwa deti ring bunga na ring pamitanan ning katawan yu, a alang patugut magalsa laban king pangatau yu. Atin kayung buri, dapot anti namang e malyaring miyabie kekayu. Makasadya kayung makamate, atin kayung pagimbutan, anti na ning e yu la agyung pakiabutan. Inya mikontra-kontra kayu at mipate-pate. Ala kekayu ing bage buri yu, uling e yu aduan iti king Dios. At nung aduan yu at e yu tatanggapan, ing sangkan uling ing parasan yu marawak. Manyawad kayu karing miyayaliwang bage para gamitan yu mu king sarili yung tula. Taksil a tau, e yu wari balu king ding mikakaluguran king yatu, maging kasalang na la ning Dios? Inya ninuman ing bisang maging kakaluguran na ning yatu, gagawa neng kasalang na ning Dios ing sarili na. Isipan yu kaya ing meyayalang kwenta ing kasulatan a sasabing, ing Espiritung binili na ning Dios kekatamu, kitmuan na karing mangabagsik a nasa. Dapot ing grasyang pagkalub na ning Dios kekatamu, lalu namang masikan. Uling sasabian ning kasulatan, lalabanan na la ring Dios ding mapaglalu, dapot pagkaluban na lang grasya ding magpakumbaba. Uli na nita, pailalam kayu king upaya na ning Dios, labanan ye ing diablo at dumayu ya kekayu. Lumapit kayu king Dios, at ing Dios lumapit ya kekayu. Wasan yu la ring gamat yu, ikayung palpikasala. Linisan yu la ring pusu yu, ikayu pabayu-bayu pamisip. Pagmalunan yu, pagkalungkutan yu, at dangisan yu. Alilan yang pamanangis ing kekayung sagakgak, at alilan yung lumbe ing kekayung tula. Magpakumbaba kayu arapan na ning Ginu, at iya ibangun na kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. Inya ngaku, sana makasulapo ku kalupa na ning pati-pati, kanita makapagpainawa ku, kanita sulapo kung malaut, at king disyerto karin na manuknangan. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. Mamalagwa kung manintun pansantungan, bang apangilagigan ing angin at bagyung masikan. O Ginu, guluan mu la pati king pamagpasalita ra. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. King siudad da mimiral ing katampalasanan at kaguluan. Aldo't bengi karing keyang pader karin la ligid-ligid, at pakamuan deng dewakan at kaguluan. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. Idala ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. E na paintulut kapilan man, ing maragid ya ing tau makatuliran. Idala yu ing kaligaligan yu king Ginu, at ya alalayan na kayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Manalig ku king Ginu, magtiwala ku king keyang amanu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus at ding keyang alagad linabas la Galilea. E na buring ipabalung Jesus nung nu ya karin, uling salukuyan na lang tuturu ring keyang alagad. Ngana karela, manabu ya ing Anak na ning Tau karing gamat da ring makamate kaya. Makanyan man, kaybat da ring atlung aldo, subli yang mie. E ra aintindian ing kabaldugan na ning sinabi na, dapot tatakut lang mangutang kaya. Dinatang la Capernaum at inyang atyu ne bale, kitang na karela, "Nanung piyarguan yu kabang dalan?" Dapot e la bubulad, uling kabang dalan piyarguan da nung ninu ing marangal dili. Linukluk ya kanita i Jesus, inaus na la ring 12 at ngana karela, "Nung pagnasan na ning ninuman ing mumuna yang dili, paitauli ya at maging talasuyu de ring sabla." Tinaid ne ing metung a malating anak at dela ne king arapan da. Kaybat kinaul ne at sinabi na karela, "Ing ninuman tanggap king metung karing malating anak a reti king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ing ninuman tatanggap kanaku, aliwa mu aku ing tatanggapan na, nune pati na itang mitubud kanaku." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing ninuman bisang marangal, paitauli ya at maging talasuyu re ding sabla. Bisa tamu ngan pung maging marangal. Who is the greatest? Ing marangal pu keni, ya pin itang the greatest. Ninu mu waring e bisang maging mumuna? Pero i Jesus ngana, ing nung pagnasan ning ninuman ing mumuna yang dili, paitauli ya at maging talasuyu re ring sabla. Do you want to be great? Serve. Sumuyu tamu pu. Nya ing kanakung homilya, pane keng sasabian ing pamanyuyu. Bakit dakila ya pu, marangal ya ing susuyu? Dakal la pu ring taung e bisang sumuyu king Apung Ginu kasi mapagal e. Magsakripisyu ka. Lawan taya pu ing Christianity. Ing Christianity, yes, Christianity is about a person, the person of Jesus. At e ya mu pu tungkul kang Jesus. Christianity is a way of life. Kailangan mibibie ka agpang karing turu nang Jesus. Christianity, ngana pu, it is God-oriented and other-oriented. Makanyan ya pu ing Christianity. Christianity is a religion of love. Pane tayang pisasabian ing lugud. Christianity is a religion of action. Kailangan atin kang aksyon, e ka mu salita. Malagwa mu pung sabian kaluguran da ka, pero alang dapat, alang aksyon. So, our religion is a religion of love. Kailangan lugud ka. It is a religion of action. With action ya ing lugud. E mu ya mu sasabian. But, yes, it is a religion of love. It is a religion of action. It is also a religion of the cross. Kasakitan pu. Nya istung e ka bisang dumalan kasakitan, e ka malyaring maging marangal. Ing pamaging marangal atyu ketang susuyu. Apo, nyang misan atatandanan ke ing former parish priest ku king Bacolor, the late Monsignor Jose de la Cruz. Dinatang ya pu ing medyu makayangat king bie, ikit no reng electric fan, at no karinat. "Monsenyor, karinat da pu reng electric fan yu," ngana. Kitnan neng Monsenyor, "Ikit mu la," ngana. "Opu," ngana. "Nung ninung menakit, ing maglinis." Taya dinuku, e ka manatu, kailangan atin kang aksyon, e ka magsalita, e pu? And our religion is a religion of humility, kapakumbaban. Nya ing first reading, nanu pung sinabi na? Lalabanan la ning Dios ding mapagpalalu, detang ating pride, dapot pagkaluban na lang grasya ring mapakumbaba. Ala pung kwenta ing ketasan, e. Kaybat kening bandang tauli ngana, "Magpakumbaba kayu arapan na ning Dios, at iya ibangun na kayu." Masakit pung magpakumbaba. Nya, our religion is a religion of humility. E pu? Nya pin abanggit ke pu ining Christianity. Uling Jesus kabang maglakad la, sasabian ing kayang kasakitan, kamatayan at pangasubling mebie. Kaba pung sasabian na rugu ing kayang kasakitan, deni naman alagad na mipagdebate la. Ninu ing marangal kekatamu? Who is the greatest among us? Kabang Jesus ing sasabian na kasakitan, kamatayan at pamanyubling mebie, ila naman tambing karangalan. Pu? Ninu ing marangal dili? Nanung kitang nang Jesus? Nanung pisasabian yu? E la bubulad. Pero balu na pu makanyan nang sinabing Jesus, nung pagnasan ne ning ninuman ing mumuna yang dili, paytauli ya at maging talasuyu de ding sabla. If I may describe it, Christianity, ing metung a Kristiyano, o ini pu, Christianity is an upside down way of looking at the values of life. O ini pu ing sasabian nang Kristo, ne? To summarize, it is like choosing, ngana, bread rather than cake. Sanu pung buri yu, biskwit o cake? Siyempre, buri tayung cake. Pero in Christianity, the way of Jesus, pilinan na biskwit. Aliwa itang manyaman yang pilinan na, makanyan ya pu ing Kristiyanu. Coins rather than gold. Pilinan ne rugu itang malati kesa king gintu. Makanyan ya pu ing Christianity. Death rather than life. Death rather than life. Slippers rather than shoes. Nung papamilinan mu ing tune Kristiyanu, tsinelas o sapatos, pilinan ing tsinelas. O ita mu, sapatos, sapatos, lalung-lalu branded. O ning kailangan mu, analogy mu pu ini, e? To walk rather than ride a car. Kasakitan pu kasi, e? Full of sacrifices, self-emptying, self-denial. It is God-oriented, it is other-oriented, less of self. Kalingwan mu ing sarili mu. Makanyan ya pu ing Christianity, ne? Anya pin i Jesus, kening tauli ngana, o ini, tinayid ne ing metung a malating anak. Ing malating anak pu kareng Hudyo, ala lang karapatan. Kalupa, makanyan da, kareng Hudyo, reng alang karapatan, ding babai, ampo pa reng anak, e do pakibilang. E pu? Uling ala lang contribution keng society, ing anak lalarawan ne ning kalulu. Nya i Jesus, tinaid ne ing anak a malati keni pung ebanghelyung binasa ku, at ngana, ing ninuman tanggap king metung karing malating anak a reti king lagyu ku, aku ing tatanggapan na, at ing ninuman tatanggap kanaku, aliwa mu aku ing tatanggapan na, nune pati na itang mitubud kanaku. Nanu ya pu ing anak a malati? O, binye neng alimbawa, ing anak a malati, ala yang agyu. Ing anak a malati, ala yang akarapat. Ing anak a malati, maina ya. Ing anak a malati, ala yang sikanan. Ding anak a malati, pane lang mipapaburen. Buri na pung sabian, sumuyu ka karing alang agyu. Nung bisa kang maging dakila, marangal, nganang Jesus, maging talasuyu da ka ding sabla, the servant of all. Sumuyu ka karing anak a mangalati, ding alang agyu. Sumuyu ka karing kalulu. Anya pin pu itamu king parokya tamu, e mamako ing feeding program. Paburen ta lang lumapit ding kalulu. E pu? Nya ring organizations, ila pung susuyu. E ta malyaring maging donya, don. E pu, keng Christianity, ing dakila, iya pin itang susuyu. E malyaring don-don keni ampong donya. I Jesus, o bisa kang maging don, don ka, don ka, ngana, sumuyu ka kareta. E pu, makanyan ya pu at potang susuyuan ta la ding alang agyu, ding pakakalulu, ing katunayan, i Jesus, iya pu ing susuyuan tamu. Serve the Lord. Ne pu? Ikayu pung e pa susuyu. Masakit kasi ing susuyu, nya ditak lang susuyu e. Istung susuyu ka, kalingwan mu ing sarili mu. Ngana pu keni, bakit marangal ing susuyu? Uling ing susuyu magpakumbaba ya. E malyaring susuyu ka, mapagmaragul ka. Kasi pu ing makasuyu, ita mung ating kapakumbaban. Ing makasuyu, ita mung ating humility, kapakumbabang, ilukas na ing kayang pride. Anya pin deng aliwa magkasakit lang susuyu, misan e la ketang susuyuan. Inya pin e la bisang sumuyu. Masakit uling magpakumbaba ka. Masakit ing susuyu uling kalingwan mu ing sarili mu. Masakit ing susuyu uling duku ka at mibata ka. Magkasakit ka. To be great is to serve the little ones, and in them we serve Jesus and the Father who sent him. Nya, pakamalan kung kapatad, nung bisa kong maging marangal, if you want to be great, serve God, serve others, especially the poor. Amen. Kapatad, ala yang pasubaling tau o bansa ing Ginu, para karing sabla, para karing sabla ya. Ing bukud nang aduan ya ing metung a masolung lugud at matibe kapanaligan kaya. Nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Ding pamuntuk ning Santa Iglesia, isadya ra sana ing karelang sarili kareng kapagsubukan ning kekatamung panaun, kareng taung mangasyas a pusu, sasalangsang king pamagmalasakit ding pinili ning Ginu bang tumayid kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Tuparan da sana ing katungkulan da king Dios, arapan ing kasakitan ning bie, ning kaligaligan at kabalisan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Bang ding dirim la king kasalpantayanan, tanggap la sanang bayung sala at sigla ibat king Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Ban ing kekatang komunidad, kalingwan na pa mu ing pamipaplalu at pamisagsagan, at irikil na ing kayang kaisipan at dapat king kaburian ning Dios at king pamanyapat mayap kareng kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu ing tanggapan ming parati ing aral mu. O mapaglunus at mapamakalulung Ginu, e mu sana ipagkait ing kekaming kayaduanan. Dinan mu keng tetagan arapan ing kasakitan. Pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, at papanatilian mu ing kekaming kapanaligan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Mipuri ing Ginung Dios ning mesikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ, who humbled himself to share our humanity. Mipuri ing Ginung Dios ning mesikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, a para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la ring kekaming panalangin, kambe ning ring ain mi. Magdusa ka pauli ring kekaming kasalanan, itimawa mu ke sana king mapamakalulu mung lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mipnung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mipnung tula, ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening kaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, i Pasiano ing Arsobispu Emerito mi, ding sablang obispo at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, ding relihiyoso at relihiyosa, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, pangadyan tayang panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Peace be with you, peace be with you. Iting pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na sa ing bie alang angga kekatamung sablang tatanggap kaya. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang ing pakayap mung lugud, ikabus na kami king kasalanan, at tairan na ke king dalan painturu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a kapagkasautan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Den pung mig-offer ngeni keng Marianihan, ila pin pu ring keng Catholic Women's League. Dakal pu salamat, palakpakan tala ring CWL. Pasibayu pu, nung bisa kong maging marangal, dakila, serve the Lord. At potang susuyu tamu, serve the Lord with gladness and with humility and simplicity, because we serve God by serving the poor. At e tana mag-expect kayablasan, pota pung mig-serve tamu, ing Apung Ginu, ya pu ing mablas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.